of honor. There are cars before you. There are cars behind you. There are bodyguards in your car. There are security guards endlini yakho. Ezinye zingaphambili. They are holding isword of fire. Ezinye zingemva. Ngalandlela obona ngayo ka-president. Mina miyaqhuba. Ayazuthi ngisenkonzweni apha empela. Kukho ezingaphakathi endlini. Wena ilele kukho ezingaphakathi erumini. Kukho ezisemnyango apha erumini yethu. Kukho ezihleli kulaa table island ekitchen. Kukho ezinqunqema kwezaa room ezi-extra. Kukho ezihleli lounge. Ezihleli ezisurrounde laa table. Laa dining table, there are ones that are sitting there. Umthandazo ukuthi umkhonzi wakhe uthi makakavule umlomo amvule amehlo abone umkhosi omkhulu. Bazalwane ezi zinto azilobani. This is our life even today. When we say mawewethu osezulwini, Thixo ka-Abraham, Thixo ka-Isaka, Thixo ka-Yakobi, Thixo wami endihamba naye namhlanje. Ngoba ezaa zinto esizibaliselwa yiBhayibhile ezazenzeka ko-Abraham zenzeka kuthi. It's only that we need to know. We need to basifumane isityhilelo. Now, the intercessors sibuyela njani kwi-altar. uYesu uyafundisa Matthew 7:7. Oh Jesus. Isihloko sithi umthandazo ozingisayo. Umthandazo ozingisayo. uYesu usentabeni revealing things angaziriviliyo kwisihlwele. There are things uYesu ebezithetha kwisihlwele. There are things ebezithetha uyaqaphela ifunda kahle iBhayibhile kwisihlwele bethetha ngemizekeliso. And the revelation, knowledge, truth, reveala when ekunye nabafundi bakhe. Wow, i-powerful imfundiso yasentabeni ngoba ayifundiswanga nje nabani. Inikwa bakhe. Uyabafundisa from chapter 5, chapter 6, ubafundisa ngezinto ezahlukeneyo. Efika ku-chapter 7, verse 7, umthandazo ozingisayo. Kanti umfundele esasihloko kodwa ihamba ngolo hlobo. Ukuthandaza umthandazo ozingisileyo. Yintoni ukuzingisa? Yintoni ukuzingisa?
uzawuthatha 1.5 hour kwi-oven. Umthandazo ozingisayo. Athini ke ngoku? Celani lokuphiwa, funani lofumana, xoxozani lovulelwa. Wakhetha izinto oyaziyo uba ukwenzeka kwazo akuxhomekekanga kuwe. Ulo mthandazo uzingisileyo ukwenzeka kwazo akuxhomekekanga kwi-faith yakho, akuxhomekekanga kwinto yoba umtrasta kangakanani uThixo, uxhomekeke ekuzingiseni. Ngoba ukwenzeka kwayo kuxhomekeke kulo mntu ocela kuye uba uzawuyenza nini. Oh Jesus. Celani nophiwa. Wandithatha wandizisa kuthi, wathi umntwana uyakwazi uzocela into ngoku ube ubomba wena awukho kwiposition erayithi to give him or her what is she asking. She need to wait. Alindele ixesha elirayithi apho uzawuyazi uba it is fitting for her or for him ukuba ayifumane ngoku. Usengayilibalayo ke. Mhlawumbi wathi uzoyenza le nyanga izayo uba kangakukhumbuze. Uyayisebenzisa wena imali yakho ibhajethi kwizinto zakho uyilibele siqu ngoba ininzinto kuwe engqondweni. So kufuneka umntwana amane sithi tata ungalibali ke uthe kule nyanga izayo. Adlulise nje usuku abe mabini, tata ungalibali ke ubuthe kule nyanga izayo. Singayenzi nje. Funeka zingise ngoba xa ezingisile uzophiwa. If you keep on asking continuously, don't give up. Ungakhalazi
Jesus. No wonder what is language. Whatever is in the against the land and they believe. Obuye wakata. Ebena alimosu Yesu papa funsa umthandazo. Sele phuma na kuba wethu semasuli. Bathuthi lo umthandazo
find it. You will find it. Because you need to see in the spirit. Because before it manifests, it starts there in the spirit. That is when Umthandazo, when someone in the spirit, Umthandazo go. I got material. Keep on seeking until you see it. Seeing a man up and we are so weak and we are easily giving up. Because we have no revelation of what you are doing. And when we funda ungenasichilelo, hayi wethu ifunda ugqithe. It doesn't mean anything. Anyway, ifundiswa bona. Elo xa sifundiswa wena ngoku. Andithi nguwe ngomfundi wakhe. So ifundiswa wena ngoku. No. Especially if I'm not in that call. I'm in that call. Who says I don't want to be paid. I will do ozingisayo. And Agana Monte. Uza utakoba abantu beko. Seka wayifumana itoba akuntu bejipa kwakho. Ndafika ungekho. When they pass to Sugu, a president, I said, no man, I was there. I was inside the house. But we are what you found. What you found, you are talking about. Because of my family, the amount. Diana, I don't go back home. God, you go back by 5.
Mazele food. God restore. Alalama Mose Kesa. Sing and sing you convoy. Yes, the somewhere to Sotwa. Asini Tikesi. Yaku. Asini Tiafasa. Yaku. Because the men of the house yet Zinta Supalagote. What you are going to be scared will be filled with clouds. The men of God prophesy. Every believer Zikoya Zita. Zinani Yagaminisi. Zikandwa Ko. Asiniga Manji to Pati and the Zoba and the Franska. And ebe mama's boy. Tadwa kakhulu mama ngoba ndizayithi lento. Yalo mama nalo nyana ke. Bathandana kangaka. Oh my God, kwafuneka ndifake i-comment your wife. The help. There's a woman in the book of Judges, Deborah. She was the wife of Napitut. Did you want you mention you went down? See, I'm a little prophetess. Amen. See, I'm a little woman. She was the wife of Napitut. Let's just see the again. And as a woman, you must know that before that man, you became a woman. Now you are a wife. Zili, ungathukika ufika wife. Angathukusa
judge. Because maybe that is when you consult for the answer that will bring victory and peace. So you need that courage. Because when you walk, you can't down so you're over my job. Hallelujah. There were no witnesses. It was true. Yet there is only one thing as I reveal the truth. Bring the sword. Bring the sword. Because there are no witnesses. Even the what? It's not enough. I can't know. But bring the sword. It's the sword of truth will reveal the truth. Cut him or her into 2 pieces and take this piece and give it to this woman and take this piece and give it to this woman because nobody is matching around. So each one must have a piece. The one on Salah. What I will rather lose him alive than losing him dead.
Wife, prophetess, judge, and leader. Iti wayeba kokela or wayeba laula. She was the one who was a leader of Israel. And whenever you read the Bible in the book, in the Old Testament, when there is a king or a judge, because God was ruling a judge, or a judge when Nkosi Waba Israel is a prima invaswe, instructions utiko, wayeteta elite, wayesinika elite epeteyo ngelo class instructions, uma lenfaswe izawuliwa kanjani. Is a woman teacher, we leader, we ruler. And that woman take off that garment in church because of what baby was doing. She was a warrior. She wore that garment. And these are one barak. But making instructions. The Lord says this and this, take men younger and attack like this and that and that and that and that. And this man, Barak knew that now I'm not talking to a wife of Lapidot. I'm talking to my leader. And the leader, he didn't give instructions and he didn't sharing them back. And that's no money anti that. So that was legally instructions and then it is instructions, at instructions, it. Now we Barak. We have revelation that now the total warrior, the leader of Kosi Waba Israel. So we cannot
Yazi nayo ke ngoba andikho apho. Phanti kule nto yento yobana zazi khulula ingubo yobuwayifi. Iwayifi yaexcela kule department. But when you think of this, you need that garment. You need that. And this is just the altar. Some of them you don't even share with your partner. I struggled a lot because ndikulanda ukasubmission. Uthixo atshile u-ABCD makwenze u-ABCD ngohlobo nohlobo. I'm not the leader, I am the helper. Tata uthixo ina uthixo uthi makuthi uteke ngoku. And there's Aram, no, not there's Aram, the man of God, who fears God, will take the message or the instruction and try to implement it. But you will find out it is not what God said. Because it was not revealed to him. Ndisafele kwigament yowife until the uthixo wandityhilela ngomnqophiso nzulu ka-Abraham wokwaluko. Wamtyhila nzulu in-details. Nathi ayikhona why are you revealing this to me? I'm a woman, I'm a wife. Ufuna mthini ngezi zinto? Because I can't take the tires in your man.
Jesus. Yayazi ukuthi okay. All right. Manje ngiculi indawo yonke. Mama yonke indawo yonke. Inendawo yayo. And kanti ifike endlini. The servant of God, the woman of God, and the wife, and the helper, the apron, the aromat, the cooking oil, the stove, the cleaning, the ironing, the washing, the raising children, the what. And I must know ukuthi uyena uthanda ntoni kwenzeke ntoni ixesha liphi. Uthanda ntoni kwenzeke ntoni ixesha liphi. Sakhe saxoxa icase yekhapule yafika umfazi selina babehlala kufuphi ke futhi. Isolo nayisolo elinye umnandilala ngepilisi zolala inene ndiyashawutwa ndiyathini wayilanda uyayazi ke xa sesifuna when we want you to pity us we will give you a long story and siyayazi ukulanda eka-2001 we know how to do that. Sifuna ke ngokube ngakuthi and pity us and see us and uthethe ke ngokuba bias. was famous too. That is ayekanye. Bakoma landinde andifuna that le inezisa apha ngaphezulu. Le ilungene sokhala iyo andifuna ezinye veza zindala. I want the fresh tears, the now tears, the tears of this situation right now. But undimise undithexishile ngayo yinto ubisi luye lapila laphumela estovini. Ubisi luye lapila laphumela estovini and ayithandi ke laa nto ubisi lubile qho ulwana xa lithe ibisi laphumala lawela estovini. My question was, kulixesha elingakanani litshatile? Kwathatha by more than 5 years. Ndabuza uba why ibisi lisachitha xa litshela namhlanje? Elaziyo uba it irritates me. When the milk is burning on the stove, it irritates him to the point that he fights with you. Why is some people malana namhlanje? And she was like, that was yes, but abalifuni ibisi eliphupumala lithe estovini. After 5 years litshatile, you lisaphupumala namhlanje ubisi. That no, you are not doing right. Because you must know what your husband wants, what your husband likes, and what your husband does not want, and your husband does not like. So that you keep your love flowing. Yeah, man. You don't get the moment you make it, sing
ngathi take your time. Thank you mama so much because ngixesha uye ube under pressure. Oh Jesus. Uthi uprofetess phezulu xesha lapha yathetha namgxola andivaleleke. Hayi benguzoba nicela khange nditsheke.